mang harvest ta. Duha ka par blue upa dilute, duha ka blue upa dilute, usa ka green avocado line upa dilute, usa ka pill follow ug duha ka algswan orange hood ug red hood. Nakadaginot yun taon. May na lang ni ato aning ligbanan. Ligban. Ay ligban na. Amisa kayo. Nindot yung green, oh. Green ug ang blue. Amis kayo. Kasi kayo muragit labhan ug tayo ng ulo. Samot ng par blue.